Udah sekalaman ngomong bingung mau ngomong apa. Pulang deh. Pulang deh. Pulang deh. Enak, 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 enak. Halo guys, ketemu lagi sama gue, Doni Bogel. Cus, mundur. Hari ini gue mau makan nih guys. Kali ini gue mau makan di daerah lumayan jauh nih dari daerah kawasan gue, yaitu di daerah Pademangan, Jakarta Utara ya guys. Di sini tuh ada tempat makan ala-ala Korea gitu, makanan Korea gitu. Hari ini gue pengen banget, gak tau kenapa pengen banget makan Korea, karena cuaca lagi mendung, jadi pengen kayak yang hangat-hangat gitu. Kalau Korea kan biasanya ada yang buah-buahan gitu ya. Karena gue kan juga sebenarnya asalnya berdasarkan India Korea, jadi gue suka makan Korea gitu ya. Bau dong. Bau apa? Tapi gue enggak, tapi gue lebih ke Koreanya, kata orang-orang kalau gue lihat. Ini kita ada di daerah Pademangan, pasti kalian udah sama tempat apa kayak Korea gitu. Ini itu namanya apa namanya? Lupa. Korean unik street food. Oh iya, warung unik street food ya. Seunik namanya, jadi image pertamanya kalau kita datang ke sini itu kelihatan banget konsepnya ala Korea gitu ya. Kayak ada boy band, lagunya pun lagu-lagu Korea. Pasti makanannya sih Korea banget ya. Jadi gue juga lumayan penasaran sih karena baru pertama kali kesini. Jadi gak usah lama-lama lagi, langsung kita lihat dalamnya makanannya ada apa aja. Sekarang gue mau order nih yang ada di sini nih dia. Mbak, aku mau pesen ya. Aku mau pesen tteokbokki satu. Ya. Terus kimbap satu. Nih sama terus lapar ya, butuh nasi. Aku mau jajang saus ini. Dia pakai nasi kan ya? Iya, nasi udah termasuk mineral water. Oh, udah dapat minum? Iya. Oh gitu. Sama ini satu. Ini apa sih? Lemon yakult. Sama tadi minuman yang baru aku mau sebutin. Pinky Promise. Isinya apa ya? Isinya dia ada strawberry jam, terus susu dengan creamer. Nanti Oh di shake. gitu. Dia edisi apa? Valentine. Edisi Valentine guys. Jadi minumannya warna pink. Kita pesan itu juga satu. Oke, itu aja mbak. Aja. Jadi 77.000. 77.000 udah semuanya. Pembayaran bisa pakai apa? Apa aja? Apa aja bisa? Iya. Oke. Sekarang kita bayar dulu ya. Oke guys, gue udah habis order nih. Sekarang gue mau ke dalam lihat tempatnya di situ. Karena konsepnya Korea banget deh. Ya, sini. Ada gambaran lain? Ada nyokok penuh. Bagus kan? Korea banget sih. Buat kalian pecinta Korea banyak kesini nih. Singilde. Sekarang kita tinggal ngomong bakal datang. Gue mau kredit-kredit dan biar masih keren-keren. Ini di dalam. Ini kayak mainan-mainan gitu ya buat dimainin sambil nunggu. Keren banget sih kan tempatnya, sumpah. Konsepnya bagus. Ini udah lama. Baru ternyata belum ada setahun. Tapi saya juga baru tahu. Kalau tahu sih pasti kesini karena lumayan suka Korea ya. Konsepnya bagus, Korea banget, pas bagus. Pernah sih lihat jadi kayak gini sih. Juga ya. Oh gitu. Oke. Penasaran sumpah sama makanan. Kita tunggu. Yeah, on a special day. 난 너와 함께 my baby. 멋진 옷을 입고서 내게로 가고 있어. 설렌다 떨린다 너의 반응 궁금.
datang semua. Lihat. Cara kita sebutin salah satu dulu ya dari yang ini. Ini itu rice bowl dari sini rasa jajang saus tuh. Ya. Terus ini ada tteokbokki, biasa lah ya khas Korea. Sama ini bimbap tuh banyak banget ya. Wow, sama ini aku pesen 2 minuman. Ini yang versi Valentine ya guys, warnanya pink tuh, minuman baru. Sama ini apa sih lupa, nggak tahu deh, kayak teh gitu ya. Keren banget. Udah nggak usah lama-lama lagi, nggak sabar pengen gue cobain ini. Dari mana dulu ya? Ini gimana Bu kalau ini dulu? Setuju? Oke. Setuju ya. Coba ini pakai sendok. Nah dia ada rasa sendiri ya, senjatanya sendiri. Cobain dulu ya. Kita lihat isinya. Korea nggak abdul kalau nggak ada kimchi. Ini ayamnya, dia dagingnya semua daging ayam ya guys, pakai bumbu saus jajang ya karena orang Sunda. Terus ini telur. Sama ini apa sih Bu? Tahu nggak? Nggak tahu sih, telur deh kayaknya. Oh nggak tahu ini apa. Sama ada pasti kita coba. Nah ya. 1, 2, 3. Manis banget rasanya. Ini dari rasa ini, menurut gue nggak ada pedas sama sekali. Ini manis banget. Mungkin kalau dicampur kimchi kali ya. Jadi kalian makannya harus dicampur nasinya ya guys, jangan ini doang, terlalu manis. Kimchinya pedas banget, pedes. Kalau jadi rasa ini ya harus dinetralisir sama kimchi. Kalau ini doang benar-benar manis asin gitu. Ada telurnya. Enak guys, porsinya juga banyak. Di sini juga harganya nggak mahal, murah. Ini tadi segini berapa Bu? Lupa. 28. Iya 28 deh. 28.000. Cocok lah untuk kantong-kantong anak ibu. Ibu sih. Apa Anak kalau Korea? kos. Apa? Anak kos. Anak kalau Korea sebutannya? Anak alay. Oke popers. Parah lu. Lu dong. Terus sejuk. Ini apa? Bimbap. Namanya bimbap. Kalau bimbap senjatanya ini sumpit. Ini sejenis roll sushi gitu ya? Isinya banyak banget ya. Wah tenang aja. Ini dia tapi nggak ada dagingnya, dia pakai telur. So makan dulu mas kalaman. Ini pertama yang gua rasa itu rasa dari kimchi, pedas. Kalau dari nasinya dia hambar, nggak ada rasa. Jadi berasanya nasinya itu dari wijen, ada biji wijennya banyak. Terus isinya tuh kayak ada ini apa sih Bu? Kimchi, telur, dia tanpa protein, proteinnya dari telur doang. Enak kok. Coba ya. Kenapa dia sengaja dibikin gak ada rasanya, jadi kayak kurang asin. Memang kita harus pakai ini. Apa tadi sausnya? So ini enak, ini kayaknya akan mengenyangkan sekali ya. Jadi makanan tadi dulu. Lanjut ke tteokbokki. Dia pakai ini senjatanya nih. Banyak banget dia pakai biji wijen ya. Semuanya pakai biji wijen. Cobain ya kayak apa rasanya. Oh guys, makan ya. Oh my god, ini spicy, ini pedas. Ya. Ini ngiler ya. Enggak enak. Untuk kekenyalannya sih pas ya menurut buat gue ya. Ini enak. Lagi ya. Maaf ya kameramen terlalu pengen.
Enak kok. Wajib kalian order sih ini kalau pesennya. Oke guys, karena ini gue udah kepedesan spicy, gue mau cobain minumannya. Nah ini, karena hari ini sebenarnya udah lewat sih ya, edisi Valentine. Mbaknya bilang ini dia punya minuman baru. Nih, namanya Pink Valentine. Namanya itu Milk Promise ya. Berarti artinya susu berjanji ya. Jadi isinya ada susu sama strawberry jam. Enak sih, yang lebih dominan rasa susu karena susunya sebenarnya kasnik, jadi ditambah asam ini jadi susunya lagi jadi air asam, strawberry agak asam, enak, ini segar banget, cocok untuk ini. Nih, strawberry jamnya jadi masih belum hancur banget, jadi masih ada strawberry-nya gitu. Oke guys, kalau gitu gue sekarang mau lanjut habisin semua ini dulu ya, mau makan dulu. Kalau kalian ngeliatin sampai habis ntar ngiler, jadi gue mau lanjutin dulu ya. Guys, bentar ya gue ralat. Kameramennya mana-mana guys, pengen nyobain katanya ngiler. Gue nggak boleh makan sendiri, jadi dia mau ikut makan. Boleh nggak? Boleh nggak? Boleh. Oke. Ayo, sini. Maksudnya gitu kameramennya. 안녕하세요. Bahasa apa? Bahasa Sunda. Udah kan kan? Tuh lihat. Ngiler guys. Ngiler ya? Geseran dong sedikit. Gila banget tadi kan. Oke. Sekarang aku mau tahu rasanya kayak gimana. Yang mana dulu kita coba? Ini sih. Bimbab. Setelah makan bimbab biasa makan lontong. Ini bimbab ini kayak sushi ya. Gede banget. Ini nggak pakai Jepang sih. Kalau Coba ya. ada kesalahan teknis. Kameranya dipencet sama Ini apa sih? sama lalang. Oh. Oke, sekarang. Oke. Ulang. Nih. Oke guys. Sebenarnya udah mau tadi udah. Tadi ada kesalahan teknis. Cobain lagi yang ini. Acting. Enak sih yang ini sebenarnya. Sebenarnya udah Ini pura-pura belum cobain. Oh iya. Gimana? Ini enak. Enaknya di mananya? Harus coba ini. Ayamnya enak, ini enak. Pokoknya kalau misalkan kalian naik ke sini harus pesen yang ini. Tapi emang enak, Pak. Tapi emang enak sih. Emang enak guys, kita nggak bohong. Review jujur. Gue suka ini sih sebenarnya tteokbokki. Jadi kalau dari kita yang pertama dari tiga ini ya rata-rata. Jadi this is the number one di antara tiga ini ya, walaupun sebenarnya menunya banyak. Selain ini, kedua ini, oke, ketiga bagian. Minuman lu dong dicobain. Yakul. Red Yakul guys. Ini juga enak. Cintai ususmu. Yang lain main. Ini sih lebih segar sih. Yang tahu di sini banyak lagu Koreanya. Gua cobain. By the way, lu belum cobain ini deh. Apa ya? Maksud gue ini. Enak. Enak. Tapi ini lebih ke manis sama pedas sih. Lebih bersih tuh daripada ini. Ini kalau untuk pencinta pedas, kalau mau pesen ini kan nggak pedas, bisa ditambahin cabai ya. Oke, minta aja mbaknya, mbaknya baik tau, baik banget. Boleh nggak sih ini dikasih bumbu tteokbokki? Coba. Kita dulu. Biar ada pedas-pedas. Enak kan? Iya, tteokbokki 22. Ini 28. Murah ya, nggak sampai 30.000 ya. Buat anak-anak K-popers kan cocok lah ya. K-popers kayak gue. Kalau gue bukan anak K-popers guys, karena emang gue keturunan blasteran India sama Korea. Bau dong. Mana sih bawa panas? Tapi kalau Ini bau. kata orang-orang gue lebih ke Korea sih, Korea banget. Lu blasteran apa? Ada blasteran ya nggak ada. Oh dia nggak ada blasteran. Anak Salemba. Udah kita lanjut makan dulu ya guys.
pedas guys. Makanannya udah habis, lihat. Enak banget, nggak bakal habis kalau nggak enak. So, gue mau ngasih tau nih untuk tempat ini ya, dari penilaian gue ya, dari segi makanannya itu enak, kuatir. Tadi gue pesan 3 menu, itu semuanya rata-rata enak sih ya guys. Kayak makanannya berasa Korea sih, emang kayak konsepnya Korea, dan harganya murah-murah banget. Keseluruhan itu 105.000 itu dapat ini satu. Segitu untuk makan berdua, kemurahan malah. Sombong. Yang paling gue suka di sini dari segi tempatnya, dia Korea banget. Ya, ada banyak foto saudara-saudara gue ya yang di Korea, karena gue nggak tahu Korea. Dan satu lagi, lagu Koreanya non-stop, dengerin. Ya, nggak berhenti, lagunya enak. Jadi pas makan berasa pengen joget. Itu dari segi tempat, dan dari keseluruhannya ini worth it menurut gue. Ini ada di mana bu lokasinya? Gue lupa. Pademangan. Ada di Pademangan, di pinggir kali. Unik, konsepnya Korea banget buat kalian yang anak K-pop, nggak bisa dibilang K-pop kalau belum kesini. Enak. Jadi buat kalian jangan ragu lagi buat datang ke sini. Enak banget tempatnya, keren. Dijamin nggak nyesel. Dari gue rekomendasi ini. Oke. So jadi karena udah selesai, udah habis. Sekarang gue mau tutup video ini ya guys. Buat kalian jangan lupa, jangan bosan pokoknya terus buat nonton videonya Doni Bogel. Oke. Doni Bogel, ingat jangan lupa buat di like, di komen, di subscribe, di share ke semua orang biar video ini berkembang ya guys. Dan sampai ketemu di video gue yang selanjutnya. Bye.